Uani aallakaatitami piniartoq aalisartorlu ilisimaneqarluartoq oqaluttuartissavara. Pavia Nielsen 1936-mi juulip 28-ani Qaarsuni inunngorpoq. Aalisartuunerup piniartuunerullu saniatigut Pavia aamma qinikkatut sulisimavoq. Taamatuttaaq KNAPK-mi siulittaasutut inissisimanikuulluni. Atuakkiortutullu atuakkanik marlunnik saqqummersitaqarluni. Paviap inuunermi misigisaminik akunnerpassuit oqaluttuarsinnaasoq ilamininnguinik atagu oqaluttuartilaarallartigu. Tassa siullermi qaatumiitsiarpunga immaqa minutsiminninnguit umiap iluani innangallunga, umiap amiisa tungaanut kiinara sammisimammat umiap amiata silataani immap aalanera isigalugu. Tassa taanna qaatusimatsiarpunga tassani kisianni tassa aamma tammarluni. Tassa qaatoqqaarpiarpunga taamatut. Tassa piniartorsuarmi taaneqartartumik ataataqarpunga. Taamaammat piniartutut ingerlanerani piniariartarfinnut illoqarami, ikani Sarfarfimmi taavalu aamma ikorfani tassa imaappoq ukiakkut qilalugarniarnerup nalaani atornerusarsimavaa, atornerusarpaami Sarfarfimmi kangujaallalluni Qaarsuniit. Taavalu upernalerpat ikorfanut Qaarsup kitaani Niaqornasut Qaarsut akornanni taanna aamma illoqarami piniariartarfimmi upernaakkut siku sinaarsuit tasamani sinaaqariummi Niaqornat kitaatigut qallikkarlugu taavalu uuttorniarnermut aamma uuttorniarneq kitaatungaa peqarnerusarmat taamanikkut aamma uanga angumerama taanna. Takanunga aamma qaatuuppakka aamma peqataasarpunga. Taavalu aamma aasakkut, aasallaraangat, tassami imarorsimaleraangat ikunga Ukkujassap avannaanut Kangerlussuarmut anguniartarput, umiatsiarsuaqarami angisuumik T-88-imi takissusilimmik tissiataallaqqissupilussuarmik. Taakku anguniartarput aamma ilaasarpugut meeraalluta. Aamma ilaqutariit soorlu ilaquttagut, Attaara uialu meeraalu ilaasarput aamma umiatsiarsuarmi. Taava angisoorsuarmi tupeqarami tupersuarmi tassani tupersimaartarpunga assigiinngitsunik inukassanik narajoortumik taavalu Kangerlussuup aamma qinnguani, Qangattarsuup qinnguani. Tassa taamaammat piniartut inuunerat piniartukkormiullu pissusii, periaasii oqaluttuaallu tusarnaarlugit piniartortaasut pilinniartarnerallu pisaminnik. Tassa taakani angusaminnik, angusamineqaat nikkuliarisarpaat inaluaa aamma ilanngullugit panersertarpaat, orsui katersortarpaat soorlu nuungaattaamut tuniniagassat. Taava taamatut periaaseqartut tassa qaatuuppakka piniartut, piniartorsuimmi taamani taasakka akornanni qaatukkama paasisaqarfigilaareerpakka meeraaninni piniartut pissusii. Ima siullermik ataataara qaattalaraangat Sarfarfimmi assupilussuaq nuannaartarpoq. Taava aamma qilalugallaraangat soorunalimi nuannaartartupilussuugut. Taava aamma upernaakkut qimussimik qilalugarsimalluni unnuakkut tikikkaangat sinittukasiaasugut ima iserluni oqaraangat tamatta atortarpunga qilalugaqaanga. Tikippunga. Tassa ima. Tamatta nuannaartupilorujussuusarpugut. Tassa taakkua eqqaamasat nuannersut aallaqqaatigisarpaat uanni aamma soorunalimi aamma asaneqarneq, aamma ilaatigut sakkortulaartumik perorsarneqarneq. Taakku aamma misigisarpakka, misigisarsimavakka iluaqutaapput. Aamma angajoqqaatsinnik ilaqutariit tassa ikiuunnissarput pingaartinneqartupilussuuvoq aamma taamaappoq. Tassa soorlu ima ataatara qilalugarpat pajutsertarpugut illut tamaasa. Mattami taamanikkut akeqanngilaq, mattami neqimik. Tamaasa pajutsertarpugut. Aamma puisinnguamik pisaqaraangat pajutassatta inuit kisillugit. Uullissat inuit pajutassatta inuit amerlaqqaserlugit uullianik pajuttarpugut uullersimasunit. Aisa nuanneq aamma taakkununnga pajulluni taamatut. Aamma ima meeraagallaratta nunaqateqaratta ilaatigut arnaannarnik inulinnik, illut arnaannarnik inullit. Aap. Marluugunarput meeraanitta nalaani. Taakkununnga aamma pajuttaratta soorunalimi. Taava una ilanngutiinnarlara inersimasunngorama, qilalugarnialeraangama sinnattortarpunga taakkununnga pajullugu. Taavalu illua takullugu. Taavalu taakku arnat ilaat soorlu silami aneertoq. Taakkununnga isilerlunga pajullugu. Tassa iteraangama nuannaartupilorujussuanngortarpunga ullumi qilalugarniarsimavunga. Oqaluttuarneq tamaanga killikkallarteriarlugu atagu Paaviap 80-iliineraniit erinarsoqatigiit Uummannameersut Erinakkut kaffillerfimmut takkullutik Paavia erinarsorfigigaat atagu tusaalaarallartigit. Qilalugarniarneq eqqartortillugu eqqaamavara aamma oqaluttuarinikuugit tarrumut aamma periutsit atorneqartut. Taanna tikitsiarsinnaaviuk aamma soqutiginaqimmat uagutsinnut kingulliarsuusunut tamakkuninnga nalaatsinikuunngitsunut periarfissaqanngitsunullu taamatut nalaatsinissamut. Aap, ima tassa angumeraakka piniartorsuimmi unnuakkut imarillaraangat, silaqqillaraangat unnuakkut taartorsuarmi qilalugarniartartut qaannamik angumeraakka. Taava ima piniartut Qaarsormiut pingasut qajartorsimavoq unnuakkut taartumik qilalugarniarlutik. Aa. Taava unnuaannakkut tippaatigut qaannannguaq tunumukarpaluttut uertortaarpalupput immaqagooq qilalugarsimasorsuit. Tassa iterpunga unnuaannaq. Aa. Sunaaffami qilalugarsimasut. Tassami attaarma uia naalittuusimasoq, naalissimavoq, taava puaarpalunnerinnaatigut taanna avatartanik malersorlugu toqusarsimavaa tassa imaakkami aamma uanga ilikkalaarnikuuakka qilalukkat puaarpalunneri kalerrisimanngitsoq puaarpalunnera, kalerrisimasoq puaarpalunnera, avatartalli puaarpalunnera. Aa. Immikkoortittaratsigit. Nipaannaat. Imaluunniit immikkoortittarsimagamikkik aamma uanga ilikkarnikuuakka. Imannak uunga saajallalaarlunga Sarfarfimmi qassuseriartorsimasumik peqataallunga meerakassaagullunga. Qilalukkat qassutigut avaqquarpalukkaat naalaarlugit isiginagillu kisianni soorunami naalaarlugit. Ataataa oqarpoq. Nilliuminaariarluni oqarpoq: Pavia, qilalukkat puaarpalunneri naalaarluarniakkit, ikilissuaq kingulliuppaluppoq. Isiginagillu. Taava naalaalerpara. Soorlu. Aa. Kingulleq puaarpallattartoq ilummut anersaaleraangami soorlu nipeqalaalaartumik allanngulaarlugu ilummut anersaarnini anniarami. Aa. Taava kingornatigut eqqarsartigalugu ila inuk napparsimasoq peruluttoq ilaanni qangali aamma unnuaat nalaani kaportitsisuni oqartarput anersaartornermini akiut nillialuttarami aamma inuit. Soorlu ilummut anersaarneq nipeqartilaarpoq. Tassa qilalukkat ikillu aamma taamatut immikkoorutaat ilikkagaqartarsimavaat. Taamaalillutillu unnuami allaat qilalukkerisinnaasaarsimallutik. Taamaappoq, imami taartigisarsimavoq, taartigisarput ila kaperlaap nalaani ullukannerit nalaani, ilaanni qulisimaappajullugu ataani. Ilaqutariit Saattormiut ilaat unnukkut qilalukkat puaarpalunnerat uani avataatigiumminni qanippaluppallaaqaaq avalaffigisimagamigit tarrumut. Aa. Taava ingerlaarluni anersaamisuni oqartarput, qilalugaq anersaarpat pussinnarluni uninngaannarluni immaqaani uninngaannarluni anersaameriaqaavoq siorna tungoralaannguamini tassa tikissimallugu. Aa. Taava ernannat una, ernannanigu minigu naarsikkamiuk, tassa ernannani taasarpaat ima una kingorna tungaatigut saarnerni suluusallit. Aap. Tassa ernat. Taakku saarnit taakku arferusaaneri ilaanni qaqqooqqinnaartara. Naakkiarsimagamiuk uagut iluarisaminut Saamiatungaanut innarlummini taasarpaat tassunga naakkiartut, talerpiata tungaanut naakkiartut talerpiusimaguni ilorrarmini naakkiartut oqartarput. Taava innarlummilu tassunga naakkiarsimagamiuk. Tassa ernannamiuk suluusaa aangariarat tassa kapputereerpoq. Tarrumut aangariarat qaqorneri. Tassa taama taartigisarsimavoq, taartigisartunilumi. Assa. Tassa kisianni tassa naalissimavaa. Oqaluttuaq taanna, oqaluttuarissualaaginnarlara. Periarpoq ilorrarminut avattut nalullugu. Tassa talerpiata tungaanut uffa qaannanut siua qarsullugu saamiata tungaanut miloriussassani. Killormut. Tassa avattami qarsutsinnialeqaaq. Sinillimmaannarsimagami. Tassa paasersimagami immaqa imaassimassooq ilaa paatini ammuinnavik timiminillu ilallugit. Sillimmarsimassooq, taamaassimassagatippara. Taava periaqaruup tassa ilorraqqeqqinnaamiuk, avatarsuani isilleraa, nusullaraa qilalukkami. Taanna morsukkaangat iseraa oqartaratta. Immaqagooq avattut nalukkamiuk, ima nalulluarnerani alermik ujuusanik qulaatsissimallugu. Tassa taamaalluni nusutaanngitsoorsimavoq. Tassa qarsutsinngitsoorsimavoq avattaminik. Ima nusutaasimassanngilaq avattaminik kalluartinngitsoorsimavoq. Pinngortitarsuaq uumasusillillu qiviarukkit. Uumasut suulluunniit piaqqatik nakkutigilluartarpaat. Timmiaarannguilluunniit piarannguat manninnguat tukertikkunikkit. Ukua angutiviannguaq arnaviannguaq paarlakaajaallutik nerlersortuartarpaat. Perortinniarpaat ajunngitsumik. Tamakkununnga aamma uagut inuit ilinniartariaqaraluarpugut, ullumikkut oqassigaara meeqqat sammiginna. Meeqqat summiginnarneqartussaat paarilluagassaat timmiaarannguanilluunniit ilinniarsinnaagaluarpugut, qanoq timmiaarannguit piaqqigagami qanoq piarannguat nakkutigilluartartigigaat. Pinngortitaq pingaarnersaraagut inuk. Inuk pinngortitaq pingaarnersarimmanni aamma pitsaasumik kinguaani nakkutigisariaqarpai, perorsartariaqarpai. Allanut isumagisassanngortiinnarnagit. Qanorli ila ajortigaa immaqa sakkortuallaangajammik oqarnialerpunga, meerannguani perorsaalluarsinnaannginneq pissutigalugu arsaangaalluni. Assorujorujussuaq qamuuna annernassooq. Taannalu pinngitsoorniarlugu angajoqqaat ilungersorlutik meeqqanik paarsisariaqarput. Pissaqassusertik aallaavigalugu. Pissaqassut inuit allat nallerniaannarnagit. Nammineq pissaqassuseq aallaavigalugu ingerlasariaqarput inuiannguit uagut. Taamaattumik inuiaqatigiit susassaqatigiinnerat maanna qimassimagatsigu. Soorlu angajoqqaat isiginngilaatigut tassani pinnguartugut oqarfigaagatsigu utoqqaat tassani pinnguarasi. Tassa angajoqqaat sinnerlugit inuiaqatigiit susassaqatigiinnerat soorlu immaqa aamma tassaniippoq. Taava qujanaqaaq aamma taamaattoqarsimavoq massakkulli isumagisassanngortittarpaat inunnut allanut meeqqatik. Nammineq noqqaasussaagaluartut inuussutissarsiorlutik ilaatigut peqqissorsuullutik socialit uniffigiinnarlutik. Naamik taamani ingerlassanngilagut. Aamma siulersuisut taamatut ingerlanngillat, ingerlasimanngillat. Massakkut pissuseq allanngorpassaaqaaq inuiaqatigiit uagut ingerlanitsinni akisussaassuseq angajoqqaaniippoq, angajoqqaaniittuassalluni.